10 zasad dobrego wychowania. Kultura osobista jest wizytówką każdego ucznia szkoły podstawowej imienia Józefa Czyżewskiego w Opaleniu. Uczeń szkoły podstawowej w Opaleniu. Mówi dzień dobry pracownikom szkoły i osobom starszym. Wyjmuje ręce, gdy kłania się lub z tą osobą rozmawia. Stosuje na co dzień zwroty. Proszę, dziękuję, przepraszam. Nie zapominam, że gdy spotykam się z kimś w drzwiach, to najpierw przepuszczam wchodzącego z budynku, a dopiero potem sam wchodzę. W czasie lekcji zachowują się właściwie. Wstaję, gdy nauczyciel wchodzi do klasy. Nie przerywam, gdy wypowiada się ktoś inny. Nie jej, nie piję, nie żuję gumy na lekcji. Podczas przerwy nie krzyczę, nie biegam, nie popycham kolegów. Nie przeszkadzam w prowadzeniu lekcji, nie piszę po ławkach. Nie niszczę pomocy dydaktycznych i nie ma szkoły. Puszczo. Pamiętam o kulturalnym zachowaniu poza szkołą. Dbam o kulturę języka, grzecznie zwracam się do innych. Nie używam wulgarnych słów. Nie krzyczę, ale rozmawiam. Nie prowadzi dyskusji. Podniesionym tonem. Jest prawdomówny i odpowiedzialny. Ma odwagę przyznać się do winy. Nie zrzuca odpowiedzialności na innych, ale ponosi je sam. Nie bije, nie zaczepia nikogo, nie stosuje przemocy. Kulturalnie zachowuje się w czasie szkolnych uroczystości i pamięta o swoim domu. Bezpiecznie, mądrze zachowuje się na szkolnym korytarzu. Nie musimy nakryć głowy w szkole. Nie dobijam się pięściami do pokoju nauczycielskiego. Bezpiecznie porusza się po schodach, wchodzi i schodzi. Zawsze prawą stroną. Przestrzega zasad dobrego zachowania przy stole. Oczekuje w kolejce po obiad. Nie krzyczy i nie przepycha się. Przeżywamy bezgłośnie z zamkniętymi ustami. Życzymy sobie smacznego. Przed jedzeniem myje ręce. Jeśli przypadkiem kogoś potrąci lub urazi, niezwłocznie go przepraszam. Nie kłamie. Kłania się osobom, które zna. Kończąc posiłek, wycieram usta i palce chusteczką. Ustępuje miejsce osobom starszym. Pamięta o właściwym zachowaniu w szkolnej stołówce. Karteczki, papierki po smakowych śniadaniu wyrzuca do kosza na śmieci. Chronię przyrodę, nie zaśmiecam, nie zaczystam otoczenia.